aman mendukung mereka. Tentunya ada nilai manfaat yang mereka terima. Iya, kebetulan kan kita yang menjadi objek dari program itu yang tidak nyaman. Di garong kayak Pak Hanif misal. Kalau minyak kan 5.000 dari 500.000 tentunya kan tidak nyaman. Lo yang bagi menerima manfaat dari adanya doktrin mereka. Dicak mengendi-ngendi, oleh amplop rokok, parcel, kur modalnya sholawatan, ya amal sholawat siji nang panggung kan ya lumayan. Nah itu jelas. Ingkang kawula hormati panjenenganipun tuan rumah Kyai Marzuki ugi selaku Kades Caruban ingkang kawula hormati. Ingkang kawula hormati segenap Dewan Pengurus Daerah PWI Laskar Sabilillah Kabupaten Kebumen, hadirin wal hadirat, khususipun Dewan Pengurus Cabang Kecamatan PWILS Kecamatan Adimulyo. Langkung rumiyin monggo sami ngrasaken syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala biqauli alhamdulillahirabbil alamin. Kanthi nikmat sehat sempat wonten ing dalu punika kula panjenengan sedaya saged makempal dalam rangka silaturahmi dan penguatan organisasi pengurus dari pengurus daerah ke pengurus cabang yang insya Allah ini akan selalu istiqomah atas pitulunganipun Allah kula panjenengan sedaya saged derek gandul sareng-sareng berjuang melalui PWI Laskar Sabilillah. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya terukir sebagai pahlawan untuk anak cucu kita nanti, Allahumma amin. Kelihatannya seperti ini, tapi inilah suatu perjuangan. Sholawat beserta salamipun Allah mugi tetap katur konjo dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tentunipun kula panjenengan sedaya ajeng-ajeng sapangatipun baik sapangat wonten ing donya napa dene wonten ing akhirat. Sapangat wonten ing donya antawisipun gampilipun entengipun kula panjenengan sedaya saged ngrawuhi majelis-majelis ingkang kados mekaten sing sajatosipun insyaallah dipun berkahi, dipun dongaaken. PWI niku sebuah organisasi saben dinten niku dipun dongani. Insyaallah kula panjenengan sedaya pinaringan doanipun Allahumma amin. Satrasipun kawula yakum wonten ngarsanipun panjenengan sedaya boten namung kajibah supados ngatur jalanipun adicara kados ingkang sampun biasanipun silaturahmi napa kunjungan PWI kepada PC, PD kepada PC dalam rangka penguatan organisasi dalam selalu berjuang dan berjuang. Kawula waosaken adicara wonten dalu punika sepindah ing menika pembukaan kanthi tahlil singkat ingkang mangke kula nyuwun kanthi sanget dhumateng panjenenganipun Bapak Solihin kangge tahlil sepindah mangke pun kintu para wali songo khususipun presidenipun wali songo inggih menika Sunan Ngampel Kanjeng Sunan Syarif Hidayatullah dan Sunan Kalijogo, kemudian muasis Nahdlatul Ulama. Sekaligus adicara ingkang kaping kalih inggih menika sambutan saking
atas nama Sohibul Bait nyuwun kanthi sanget mangke dhumateng panjenenganipun Bapak Marzuki Kyai Marzuki kangge ngasta sambutan atas nama Sohibul Bait menapa dene tuan rumah. Salajengipun inggih menika sambutan ingkang angka 3 inggih menika saking PD PWI LS Kabupaten Kebumen ingkang berkepentingan saking unsur kepengurusan mangke yang akan memberikan penguatan kepada pengurus cabang tingkat kecamatan dalam perjuangan ini sehingga aman tercapai apa yang menjadi tujuan kita, yaitu menjadi pahlawan-pahlawan untuk anak cucu kita ke depan. Allahumma amin. Adicara ingkang angka sekawan inggih menika lain-lain ingkang mangke saged pun pandu kali panjenenganipun Bapak Sirojudin kangge memandu acara lain-lain. Adicara ingkang angka gangsal menika penutup kanthi doa. Mekaten adicara ingkang badhe lumampah. Monggo kangge nyingkat wekdal adicara ingkang pertama kita buka kanthi tahlil singkat dumateng panjenenganipun Pak Solihin kangge mimpin tahlil mboten napa-napa. Tahlil singkat wekdal saha panggenan kawula aturaken. Sekaligus sambutan tuan rumah. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Istighfar martatillah wa syafa'ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila taratin nabiyina syafi'ina wa maulana wa habibina Muhammadin Sallallahu alaihi wa ashabihi wa sahbihi wa alihi wa arwahi jamil anbiya al-mursalin wasyuhada syalihin wal ulama al-amilin mu'affin wa jami'al malikatil muqarrabin wa tabi'ina wa tabi'atin insanin ila yaumiddin ridwanullah ta'ala alaihi wa al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ثم إلى درجة أرأيت جميع مشايخنا في الدين بسنة جميع مشايخ الطريقة السبعة خالدة سمعنا المحدثين سمعنا الحمد لله ثم إلى درجة أرواح أولياء الصالحين والأئمة الراشدين من في الدين في كتب الحكومة خصوصا إلى درجة أرواح استوجب سنن وإسلام رحمه الله شغل الله لهم الفاتحة. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم في هذا القرية صرفا خصوصا إلى درجة الأرواحين بهدر ساتين موجودين bahkan basari mujadin arwahi bahbadar mujadin arwahi abana wa ummahatina wa ajdadana wa jaddatina wa ikhwanana wa rabbana wa jannahina radwanullah ta'ala min isma'ina al-Fatihah. Bismillah ya Allah ya Rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan salatan wa salaman ma ba'du. Yang kami hormati
Ketua PWI LS Kabupaten Kebumen saha pangaosanipun, ingkang hormati Ketua PWI LS Kecamatan Adimulyo saha pangaosanipun, lan sedaya para rawuh ingkang semua rawuh wonten mriku majelis. Sarengipun monggo kawula dherekaken majetaken rasa syukur wonten dalam Allah Subhanahu wa taala bi qalon tahmid. Alhamdulillah. Amin. Dan kita kesempatan ini rahmatan, kesehatan, rahmatan, taufik hidayah saha inayahipun sehingga saged rawuh makempal wonten ing mriku majelis. Mugi-mugi rawuh panjenengan sedaya dadosaken keberkahan dumateng kawula sak keluarga lan dipun cantet kalian Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi dados amal ibadah ingkang dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Salawat salam salam kepada konjuk wonten dalam susunan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang kita jenengan barokah salawatipun. Amin dunya dan akhirah. Mugi-mugi kita sedaya keluarga sedaya termasuk awanipun umat ingkang badhe nampi samanganipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kang semindah kawula ngaturaken sugeng rawuh wonten TPQ Musaful Quran mriki. Matur nuwun saipun panjenengan tentunipun anggen kawula paling panghormatan dumateng panjenengan sedaya lima saking panghormatan papan panggan unjukan suasana sanesipun kurang maremaken dumateng panjenengan sedaya kawula matur araken agung pangapunten nggih. Ingkang saterusipun kawula ugi tresnami saking pengurus utawi PWI Adimulyo nggih ngaturaken agung panuwun sampun dipun percaya wonten mriki kepanggenan namung mandan mendadak dadi nggih sak wonten-wontenipun nggih. Nggih, sebatipun ayam, Pak. Nggih, tapi nambale kawula agung matur nuwun kawuhipun panjenengan wonten mriki. Ingkang sak terasipun mugi-mugi niki saged manfaati dumateng kita sedaya Allahumma amin. Ingkang sak terasipun nggih monggo acara menika mugi-mugi saged istiqomah nggih. Nggih. Sinaosa pinten wulan sepindah wonten tingkat Adimulyo nggih monggo dipun rutinaken lah silaturahim. Nggih, mungkin saking kawula anggenipun matur kathah khilafan kalebatan saking kula pribadi nyuwun agung pangapunten. Akhiran wallahu muwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun atas sambutanipun. Dungkap adicara salajengipun inggih menika sambutan dan ikrar silaturahmi dari PD PWI LS Kabupaten Kebumen. PC PWI LS Kecamatan Adimulyo. Dumateng ingkang berkepentingan wekdal soho pangginan kawula aturaken sakcekapipun termasuk mungkin perjalananipun wonten PC nyuwun dipun aturaken supados dari PD tahu untuk bahan memberikan penguatan di dalam kita berjuang. Tidak harus dengan kekuatannya sendiri, tapi bila perlu dengan kekuatan orang lain untuk bersatu padu dalam mencapai tujuannya. Dumateng panjenenganipun kawula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng rawuhipun sederek-sederek sedaya saking pengurus daerah PWI LS Kebumen
selaku ketua Bapak Kiai di Mustangin yang kula hormati yang mewakili nggih. Lan sedaya pengurus cabang Kecamatan Adimulyo ugi ingkang kula hormati dalu niki saged makempal wonten ing dalemipun Bapak Kades Marzuki kanthi uleman nggih menika silaturahim dan penguatan organisasi pengurus PD PWI LS Kabupaten Kebumen ke pengurus PC PWI LS Kecamatan Adimulyo. Ing dalu niki monggo kula sasaran ngajak kali semua pengurus khusus untuk pengurus Kecamatan Adimulyo nanti gerakan-gerakan apa yang akan kita rencanakan nanti mungkin bisa dibahas dan nanti pengarahan dari KPLS ke daerah nanti untuk memberi arahan-arahan biar bagaimana kita kerjasamanya antara cabang, kecamatan, dan daerah kita bisa bersatu, ada arahan instruksi dari atas ke bawah. Karena terus terang untuk Kecamatan Adimulyo ini dari awal pembentukan belum ada perkembangan. Karena apa? Saya di TEM 9 terus terang juga mengharap sekali untuk daerah ini menindaklanjuti apa yang sudah saya temui, terutama Pak Kiai Somad Karanganyar, karena itu teman dan Sempor Kiai Munajat rekan saya yang belum ada tindak lanjut sampai sekarang, Pak. Padahal sana sudah agak semangat. 1 Karanganyar, 2 Sempor, 3 Gombong. Ini yang saya mohon dari daerah ada tindak lanjut menemui, karena dulu sudah pernah temu semayane dulu waktu adalah habis lebaran yang sampai sekarang belum pernah ditindaklanjuti, dan waktu itu kalau nggak salah tim 9 akan berjalan lagi kan ya Pak Ratman. Ini belum pernah dirembuk dari grup maupun di mana lah. Ini saya mohon nanti 1 itu ada tindak lanjut akan diteruskan apa 3, yang 1 Kebumen. Ini kan baru 8 kecamatan Pak ya yang terbentuk. 8 kecamatan. Yang 3 sudah mengharap. Ini yang 3 sudah mengharap tindak lanjutnya. Yang 3 aja dulu. Nanti saya mohon untuk daerah bisa tim 9 dilakukan lagi. Apakah itu nanti akan dibentuk yang baru? Yang jelas ini yang 3 harus dikerjakan lagi. Itu yang saya mohon untuk Kecamatan Adimulyo, mengharap tim 9 atau dibentuk lagi, tapi yang jelas 3 kecamatan ini saya mohon untuk segera ditindaklanjuti karena sudah diawali, sana sudah siap, tinggal kita sana menunggu dari daerah Pak. Nanti untuk disampaikan kapan waktunya saya ikut aja, masalah teknik dan lain-lain dari sini ikut karena sudah dulu pernah sowan dan bentuk rasa sampai akan dilantik. Itu nanti tolong disampaikan nanti pada Bapak Ketua, karena tadi WA katanya ada acara pengisian nikahan mendadak, jadi nggak bisa hadir, nggak masalah. Yang penting nanti kita sama-sama, karena di PPI ini ada agenda yang ke depan saya juga nggak paham nanti untuk daerah ada wacana apapun nanti dari PPI LS Kecamatan mendukung Pak. Apapun bentuknya kegiatannya, karena kalau nggak salah tadi pagi telepon saya Pak Kiai Mustangin akan membicarakan masalah koin. Kan ya, nek nanti koin, karena pas di desa saya itu Sandi Bulan, Queen Latifah adalah penyebar koin sampai ke Kabupaten Purworejo Pak. Queen Latifah itu mesti ada lah. Itu desa saya Pak. Dan omset kalau nggak salah 1 bulan bisa 600 juta. Waktu tahun yang lalu, karena saya donatur juga Pak, ikut. Jadi prosedur pemasukan itu ada semua. Nah, nanti kok akan kita meluncurkan kaleng yang semacam itu. 1, karena sekarang banyak sekali kaleng-kaleng Pak, maaf ya, di toko lah itu, nanti bisa lihat nanti itu banyak sekali. Tinggal nanti karena tadi saya wilayah sendiri-sendiri, Adimulyo juga nanti khusus
Adi Mulyo, dan nanti kemasan Adi Mulyo saya akan jiplak ke Queen Latifah. Dan mungkin fungsinya dan lain-lain itu agenda sendiri ya Pak ya. Nanti mau diluncurkan harus seizin dari daerah Pak. Kan ya itu harus matang. Saya mau meluncurkan tapi harus matang, ada rekomendasi dari daerah Pak. Nanti termasuk nanti Adi Mulyo merencana sendiri, mengadakan kegiatan yang khususnya di Adi Mulyo sendiri, itu mudah-mudahan bisa berjalan. Karena Pak, tanpa paguyuban, tanpa silaturahmi gini, tanpa dirembuk nggak mungkin berjalan Pak. Kan ya, nanti untuk Adi Mulyo nek bisa berkelanjutan, setiap mau apa, berapa bulan, berapa hari, saya siap nanti untuk diadakan agenda pertemuan nanti untuk mulai per desa Pak. Karena ini kan baru kecamatan. Ditindaklanjuti untuk kecamatan Adi Mulyo, saya harap nanti terus kita saja untuk per desa ada pengurus, kan rencana begitu dulu. Nah, saya mohon untuk malam ini untuk kecamatan Adi Mulyo nanti kita adakan gerakan ke per desa. Nanti dari daerah per kecamatan ya Pak ya. Itu aja mungkin kita kuatkan untuk di situ aja dulu. Masalah poin saya kira nanti itu bisa menyusul. Tapi pembentukan PJ per kecamatan saya harap ada tindak lanjutnya. Mungkin dari saya sementara begitu, apabila dalam kata kurang pas dan kurang berkenan di hati jenengan, saya mohon maaf lahir batin ya. Dan nanti saya ucapkan terima kasih sekali Bapak Kiai Marzuki yang sudah menyiapkan tempat dan segala ukurambenya. Saya mengucapkan terima kasih sekali Pak. Mudah-mudahan semua amal panjenengan diterima di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mekatenlah sambutan dari Ketua PC PWI Laskar Sabilillah Kecamatan Adi Mulyo. Dumateng panjenenganipun kawula aturaken matur nyembah nuwun. Sebagai bahan bahwa organisasi PC menginginkan sinkron dengan ketua umum, yaitu untuk PWILS tetap hidup, salah satunya adalah Wabul Khotin, yaitu dana salah satunya sebagai masukan dari PC. Sekali lagi terima kasih. Untuk selanjutnya yaitu sambutan sekaligus penguatan dan sosialisasi hasil keputusan pengurus harian yang akan dibawakan oleh wakil ketua yang berkepentingan. Dumateng panjenenganipun kawula aturaken sacekapipun sebagai bahan pembekalan untuk tingkat kecamatan. Sumangga. Siapa? Bapak Sirojudin atau Bapak Hanif, Kiai Sirojudin atau Kiai Hanif, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadratan muhtaramin para alim para ulama alladzina hum warasatul anbiya kang dimuliakan dumateng Bapak Kiai Marzuki yang kita hormati selaku tuan rumah ugi kepala desa Caruban gitu ya. Dumateng ketua PC Bapak Solihin yang kita hormati saha jajaranipun, dumateng boten supe dumateng wakil ketua PWI LS tingkat kabupaten yang kita hormati, sepiro para rawuh semedene yang kita hormati, muga
kita lahirakan syukur dan Allah Subhanahu wa taala di qaulina tahmid. Alhamdulillahirabbil alamin. Rahmatullahi Allah kita sah konjuk jumatan dan kita jinjang kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam engkang kita dereki dawuh tidak lampahipun kita yang syafaatipun. Mugi-mugi kita saged nderek dawuh tidak lampahipun lan kita syafaatipun. Amin. Sajenipun matur langkung kathah nyuwun pamiten bilih wonten utek kathah cerita kalih matur yen ageng pangapunten sepindah maturaken matur nuwun dumateng Sahibul Bait Bapak Marzuki. Sewu kula sampun tepang rasi dangu Pak Yai nggih. Alhamdulillah pinagih malih menika. Niku kula riyen ngetutke mbok wedok. Kempalan kalih Bunyai Marzuki. Nate kempalan wonten mriki alhamdulillah kita pinagih malih dumateng kawula mewakili Bunda Yai Mustangin atas nama pengurus daerah Kabupaten Kebumen menika ngaturaken yen ageng pangapunten Mbak Yai Mustangin boten saged rawuh keranten wonten napa nggih acara piyambak acara napa nggih pengawasan ngoten nggih ben saged rawuh menika majelis ajeng dawuh kawula lan sak rencang kabeh mewakili ngaturaken nggih menika sepindah panci program menika dipun guliraken napa nggih setiap minggu insyaallah. Dados saking PD turun ke bawah istilahipun datang PC ingkang kalawin dipun lantik. Lajeng samangke kedepanipun setelah selesai cekap datang ingkang sampun dilantik menika 7 kecamatan nggih. Samangke lajeng rencananipun dipun guliraken kempalan wonten salah setunggalipun PC mengke dipun hadiri dateng sedaya pengurus PD lajeng pengurus PC. Lajeng dipun ngempal kathah ngatenipun nggih. Pengurus PC pengurus PD turun ke bawah tapi dipun gandhengaken istilahipun kempalan tingkat kabupaten namun dipun dawakaken dateng tingkat wonten wilayah PC. Rencananipun ngoten. Samangke salajengipun mengke dipun rembak saderengipun menika wonten program koin ingkang dipun aturaken kala wau panci setiap organisasi menika saged lepas saking pendanaan ngoten nggih. Menika wajib keranten napa nggih Jerbasuki mawa biya ngoten nggih. Termasuk menika organisasi PWILS menika organisasi ingkang sangat napa nggih ingkang sangat sae keranten napa NU menika mboten gerak nalikane dipun lecehaken para ulama dipun lecehaken lajeng napa nggih termasuk pengklaiman Indonesia milik Tarim lajeng pahlawan menika dipun klaim golonganipun Baklawi kok mboten lampah mboten gerak akhiripun Gus Abbas Yai Imad lajeng pengurus para tokoh-tokoh ingkang mendukung tradisi Yai Imad menika lajeng ndamel PWILS dipun gandhengaken kok dipun wasani PWILS keranten menika perjuangan Wali Songo ingkang awal wonten Indonesia wonten tanah Indonesia menika dipun awali Wali Songo tabarukan kalian napa nggih Wali Songo menika kita napa Mbah Yai Abbas lajeng kalian Yai Imad mendirikan PWILS menika. Tujuanipun nggih menika kangge njejekaken sejarahipun silsilah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun klaim kalian Baklawi menika. Salajeng sejarah Indonesia, sejarah napa nggih kemerdekaan napa dipun panjenengan sampun pirsa menika lajeng dipun napa nggih wujudaken kangge organisasi menika. Alhamdulillah sampun dipun sahaken lan dipun dukung kalian tokoh-tokoh nasional Pak Jenderal Dudung, lajeng Pak Jenderal Nur Wahid panjenengan sampun pirsa. Alhamdulillah kita saged berdiri kanthi sae.
Menika tujuanipun kangge mensucikan dzurriyyah Kanjeng Nabi, asma Kanjeng Nabi, lajeng meluruskan sejarah Indonesia wiwit kalwari songo dumugi sampinipun mila wonten benjing wonten banom ingkang nami Naqobah Ansab napa nggih? Audia aku. Sanes. Oh, nggih. Saking Nggih. wonten organisasi ingkang badhe menelusuri jejak-jejak para ulama. Para kiai, para ulama ingkang rumin-rumin dipun runutaken. Supados mengke mboten dipun pelancangaken kalian supados mboten dipun klaim kalian malih kalian Pak Lawi menika. Mila alhamdulillah kita menengi zaman ingkang kados mekaten menika, zaman ingkang keterbukaan ingkang napa nggih? Ingkang sedaya saged membuka napa nggih? Ibaratnya donya niki pun tangan kita sedaya. Menawi kala rumiyin tesisipun Kyai Madudin kok pukul tahun 2000 kula kinten mboten saged masuk ngoten Kyai. Peranten riyen medsos kan dereng kados sami menika, dereng wonten ibaratipun nggih. Dereng. Alhamdulillah Gusti Allah niku panci ndunungaken tepat nggih. Nalikane wonten tesis medsos sampun merebak. Lah terus malih wonten napa nggih kebijakan saking Menteri Pendidikan. Menteri Pendidikan lan mewajibkan ngangge HP setiap pelajaran menika. Mila saged merebak ngoten. Niku termasuk keuntungan. Mila sakjane kita tapi nggih keuntungan. Medsos menika sangat menguntungkan. Mila monggo dipun ginakaken sak saestanipun kangge dakwah. Setiap chatting istilah menika wujudipun dakwah, kita niati dakwah. Menika termasuk kita dipun untungaken saged meninggi zaman kados menika dipun sadaraken ati kita mlebet wonten ing PWI. Kula cerita sekedhik babagan Habib niku kula pun ketepang kali Habib niku awit tahun 82 insyaallah. Kula bagian teng pondok niku cak Laden Habib ngoten niku nggih napa nggih teng yai kula niku membatasi, berarti membatasi niku nek maringi teng Habib niku ngenai lah, saiki ora maringi. Nah, teng Habib niku mboten di nek jaluke 100.000 umpamane mboten 100.000. Nek jaman riyen niku wong tahun 82 kan artot sih ngaji lah ya. Nggih. Pansane 3.000 ngoten niku. Nggih niku diamplopi dipun diparingaken. Dibuka. Nggih, teng ajenge kiai niku diparingi dipun buka ngoten. Kula men semanten Kiai. Nek jenengan kersa monggo. Mboten kersa alhamdulillah Kiai Pip. Mriki kula mboten kersa ngoten. Dadi mbok dijaluki 100.000 ibarat 1 juta mboten paring. Masalah ngoten hampir pinten-pinten mesti Habib iki malih. Nggih, asale ngene Yai kula niku nggih pos ibaratnya sare kadang teng niku. Kula nggih ngertos Habib niku kadang nek subuh yo kawanan yo niku ngerti. Jadi ngibadahe mbuh ora. Mboten nggih wonten sing ibadah sing ngoten tapi nggih kata-katae nggih mboten jelas nggih mboten lah. Kadang-kadang nggih beto tiyang estri ngampun bojone ampun senes ngoten ngertos. Niku kula panci bagian lah. Teng pondok niku gedane Pak Yai mboten teng dalem napa teng pondok. Ajeng santri-santri dikumpulaken nggih ayo badhe arep ngomong ngene arep dikane pengajian pun nggih napa ujung-ujunge duit nggih akhire semakin suwe paham nek ana Habib teko niku kebubar padha ana sing sok turu ana sing sok ning kulah ning sumur kadang-kadang ngoten nggih ngantos kula tangleti muksa-muksa mana duite ngene. Oh, mboten nonton, Beb. Wis utang-utang, penak temen utang. Sapa sing arep nyaur utang? Ya duit pondok nggih usah nggih nggih biaya pondok, Beb. Nun sewu, Beb, kula tak tanglet. Niku jeneng Nabi niku mboten nate njaluk kados jenengan turune putune Kanjeng Nabi nggih. Yo. Kados jeneng Nabi niku mboten nate njaluk. Bahkan teng kitab-kitab niku mboten nonton keterangan Kanjeng Nabi niku ngersake kan mboten nonton nggih. Panjenengan
jaluk niku pripun, Bib? Kula nggak mboten saged jawab. Mulai niku kula pun ati kula pun mamang. Pun mamang. Jadi nek ketemu anak Habib utawa anu jane tenan ora. Nalika wonten Ki Madudin damel tesis wulan Ramadan ya dipen launching kula ningali teng HP. Ajeng kula tangan kali Sultan Yai Rahmat. Pilih jane ana apa iki Madudin ki. Aku kuwi anu gawe tesis bahwa Habib ki kudu keturunan Najir. Walah iya temenan paling. Lajeng kula niki munduh teng Google nonton masjid ajeng kula cetak. Nggih kula cetak ajeng kula waca. Walah iya temenan iki berarti valid. Kula begitu langsung yakin niku. Mboten mamang malih. Bahkan janjane nggih Mbak Yu kula, Kamas kula niku tesih. Jadi sing Mbak Lawi tesih. Guru kula wingi kula Ramadan niku puasa tanggal bodho tanggal 1 kula dirmenawi guru kula aja pun kondur putrane teng wingking maksudnya kondure kanton anu Mas Hanif. Kula dari tanggal kali Bapak anu jenengan dari PWI napa? Nggih. Nggih kula nggih mboten anu. Masalah sejarah niku. Sejarah dibelok-belokke ya kula ya ora trima. Nah ini kula cara secara anu niku beban, tapi wong niki bebas. Jenenge bener hak. Kula yakin iki hak. Jadi kula mboten mamang. Siapapun nek arep anu ya tak jungi niki. Mau diwaca dipahami. Terus aja ming melu-melu husnudzon kalih Habib mboten saged. Nggih, fakta-fakta kuat sangat ternyata ngantos nonton makam dipalsukan macam-macam niku. Mila atas dasar ingkang kula atur menika monggo dipun kiyataken manah kita. Nah, kita kedah kiat siapapun mboten masalah kita berani kali guru utawa kali sedherek mboten. Masalah niki hak jadi kita kuat. Ati kita kedah yakin. Nggih, kedah yakin nek mboten yakin ya mlayat mengke. Nggih. Dasar maksudnya dari awal jenengan nasabe Kanjeng Nabi pun mboten nyambung kali Habib mboten nyambung kali niki terus ditambahi malih datangnya Habib nang Indonesia dibeto Belanda termasuk nalikane sakderenge dibeto sing kathah teng Indonesia niku Diponegoro niku Pangeran Diponegoro niku dibujuk kalih Habib kan nemoni sinten Jenderal Depok niku lah dibujuk kalih Habib supaya silaturahim tengene diundang Depok ben mriko ben gelem akhirnya tengene dikup dianu lha nggih diapusi niku disandra akhirnya dibeto teng Makassar teng Manado napa nggih awal-awal teng Manado nggih kula di akhire ngoten menika sak menika nggih alhamdulillah Habib pun mboten anggapan pun ciut lah pun sangat daerah Rembun nggih nika sing wau niku Najib nggih saben dina ibadatnya lewat ngajeng kula pun mboten reaksi paling pun mbotenan pun mboten nangis lah mboten pun anu nate kepanggih kali kula nggih biasa wong kula nggih tepang kae kenal kae jan monggo Gus hubungan erat kalian PCM pasti kedah ngoten. Lajeng program kangge kula waturaken kangge penguatan masalah pendanaan menika wonten pernikale sepindah proposal ingkang proposal menika dipuntujukaken dhumateng anggota pengurus ugi di luar anggota pengurus ingkang peduli ingkang napa nggih peduli datang PC menika datang PWI menika proposal menika dipun usahaken kangge napa nggih donatur tetap ingkang dipun tuju ngoten samangke dipun damelaken bukunipun buku kados buku Sahriyah nggih
buku iki bulanan. Mengke dipun damelaken ngoten mengke dipun wonten petugasipun mandat dipun mandataken sak mangke dipun lampahaken dhateng mandatipun menika. Nika kalau ini sebetulnya damel tapi dereng sempurna. Nggih. Keranten menika dipun etang ternyata kebutuhan napa nggih kangge PWI menika kuatah. Iki alhamdulillah nggih sinaosa napa nggih dereng dados utawa dereng sempurna. Alhamdulillah kalau wingi nalika kula nderekaken Mbah Misangen sak pengurus menika tahun Mbah Wahib, Mbah Misangen ngendika, "Yai, anu PWI niku butuh mobil, Yai. Anu kangge operasional kangge anu dan anu langsung Mbah Wahib menika maringi wujudipun ambulan, bekas ambulan niku tapi napa napa nika mobilipun mobil elep jasa ageng malah mobil elep tapi ambulan niku rencana sabdipun garap menika dipun anu kalian Pak Zainal ngurusi Banten PWI dari gada harta lajeng Pak Zainal pun mungkin kula garape kula anu rampunge mungkin dilatengane kula mungkin nek PWI betah nggih dipun betah ngoten. Nggih ngoten. Kelanten nika gampilipun biaya dipun tanggung kalian Pak Zainal rumiyin. Nah, mangke menawi sampun wonten artanipun mungkin PWI nyarta ngoten Yai. Nggih, nyarta. Alhamdulillah ngoten. Janipun ngerti kathah niku kelanten mobil niku mati pajak. Mobilipun tesih daerah kula menika panci wonten usulan saking anggota nggih menika saking Laskar anu Komandan Laskar Mas Hasim menika wonten daerahipun ya Mas Hasim menika lak koin lampah sae. Menika koin NU niku lampahi sak benten kalih koin sing mboten sing koin NU resmi. Piyambakipun ngelola piyambak. Tapi nggih diprotes kalian Obsisno, wong kula riyen dadi pengurus Obsisno kecamatan. Jangan takut dengan bayangan, sebab bayangan itu jauh sekali dengan kenyataan. Ya. Perlu ditegaskan, keimanan seseorang itu diukur dengan ketegasannya dalam menolak sesuatu yang tidak baik. Sesuai dengan hari, malam, Selasa, Kliwon, Rebo masuk, manis ketemunya Jabaril, Jibril, insya Allah ada petunjuk di malam hari ini untuk pergerakan PWI di Kecamatan Adimulyo untuk selalu menyisir, merekrut anggota di tingkat ranting. Untuk penguatan berikutnya dari pengurus Kabupaten Sumonggo, kamu lu aturakan datang panjenenganipun Kiai Sirajuddin untuk pergerakannya. Ya. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mukaddimah derek ngajengon nggih. Akur. Nggih kaitanipun dengan organisasi kita PWLS ingkang hari ini organisasi kita ini kan organisasi baru. Nah tentunya penuh dinamika nggih. Dan bahkan sampai hari ini kita masih dipandang sebelah mata oleh orang tua kita, yaitu PPNU ataupun PCNU. Tentunya itu suatu kewajaran. Karena hari ini memang kita secara organisasi baru, tentunya dengan program juga belum jelas. Artinya belum jelas itu belum tertata secara rapi. Dan itu bukan hanya di tingkat daerah, itu tentunya di tingkat wilayah, juga di tingkat pusat itu masih bongkar pasang personil. Karena apa? Karena PWLS itu bukan semua dari kalangan NU, juga banyak dari simpatisan ataupun orang-orang yang peduli dengan tentunya sejarah negara kita. Makanya dinamika di lapangan itu jelas, setiap daerah itu berbeda-beda. Nah itu harus kita sadari. Tentunya memang kita harus mengakui bahwa hari ini PDLS itu juga masih berapa kecamatan sih yang sudah ada. Nah kalau ditinjau secara kekuatan itu jelas juga belum kuat.
Makanya kita belum berani berbicara program yang muluk-muluk, artinya memang kita masih istilahnya pun apa ya, kita menguatkan di akar rumput bagaimana PWLS itu dikenal oleh masyarakat. Karena kita berbicara macam-macam, dalam PWLS saja belum dikenal oleh masyarakat. Apa sih PWLS? Bahkan di orang tua kita NU yang tahu bahwa PWLS itu gerakannya bagaimana, itu kita masih dipandang sebelah mata hari ini oleh pengurus-pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kebumen. Ya mereka hanya sebatas, ya karena kita punya kenal, makanya dia juga menantang juga nggak begitu. Nah benar tadi yang diaturkan Pak Hanif, kadang di grup PKPNU, ya semacam itu. Kebetulan kita juga aktif di PKPNU di wilayah kota, sehingga kita tahu persis, bahkan instrukturnya saja itu hari ini itu memandang sebelah mata dengan PWLS. Apa sih PWLS? Gerakan apa sih? Wong orang, wong kurang gawean. Itu saya tahu persis, itu yang bicara seperti itu juga seorang instruktur nasional, itu bukan hanya instruktur wilayah. Tingkatannya itu sudah instruktur nasional, berarti di tingkat PBNU. Itu memang hasil orang Kebumen, kebetulan juga teman saya. Jadi tak persis, hari ini juga pengurus harian di PCNU Kebumen. Makanya secara tidak langsung PCNU itu ya setengah-setengah welcome, enggak, menentang juga enggak, karena teman-teman di lapangan juga teman-temannya dia juga. Sehingga nanti juga tentunya ngefek di NU-nya sendiri. Makanya ya ngelawan terang-terangan juga enggak orang kepenak, arep bela itu juga setengah-setengah. Nah itu dinamika di lapangan. Tentunya kita harus sadar diri juga bahwa PLS organisasi baru, tentunya kita harus kompak, itihad wal itifak tentunya. Artinya itihad itu kita harus bersatu dulu. Satu pemahaman, satu pemikiran, satu tujuan. Nah setelah kita itihad, punya satu misi, punya satu visi, baru kita itifak, membentuk sebuah kesepakatan. Memang harus ada kesepakatan. Hanya tadi diaturkan bahwa PD itu punya rencana-rencana, termasuk dengan rencana koin. Tentunya itu juga harus matang. Nggak bisa kita berbicara koin itu langsung disebarkan secara umum. Itu nanti juga kita tabrakan dengan aturan-aturan, malah dikira kita pungli, itu kan repot. Itu bisa kena pasal pungli, kita belum punya payung hukum, kita menyebarkan koin di lapangan, itu kan padahal di lapangan juga sudah banyak koin-koin yang jelas itu sudah berbadan hukum, punya payung hukum yang jelas. Makanya itu baru sekedar wacana-wacana. Nah, tentunya nanti pengurus daerah juga mensinkronkan program kita dengan program wilayah ataupun program pusat. Karena kita berbicara Laskar Sabilillah, PWLS itu juga kita harus komando. Satu komando dari pusat, daerah, sampai wilayah juga sampai cabang. Nah nanti kita berbicara sendiri-sendiri programnya itu ya kita nggak punya kekuatan. Nah makanya yang penting bagaimana hari ini ibarat kita PWLS itu katakanlah sebuah virus, harus kita bagaimana virus itu menyebar. Karena kita kan secara penjajahan spiritual itu kita kan sudah lama sekali bahwa kita itu didoktrin dengan doktrin-doktrin sejarah yang ternyata setelah dikaji ulang sejarah itu sudah dibelokkan. Lah anehnya mani kita yang menjadi korban itu matur nuwun kan gitu. Lah itu saudara-saudara kita kok udah dibelokkan, benar tadi yang diaturkan pakai aneh, kadang-kadang ya ditodong, digarong, ini malah matur nuwun. Nah senang karena dengan doktrin barokah. Itu pancen warga NU ya seperti itu. Lah wong NU niku memang identik wis ngalan kepenakan, nggih. Wong NU niku kepenakan. Dilomboni yo matur nuwun. Nah niki. Wis dilomboni matur nuwun. Wis pokoke dikapak-kapakna niku yo nggih matur nuwunan banget nggih. Karena memang yang diajarkan ulama-ulama kita ya seperti itu. Wis jelas-jelas anu salah ya konfus nudon. Nah, husnudon itu ya ada tempatnya. Suudon itu pun harus juga ada tempatnya. Hari ini kita dihadapkan dengan permasalahan tentunya yang lebih berat itu bagaimana kita menyadarkan saudara-saudara kita dari kalangan Nahdliyin. Kalau di luar Nahdliyin mungkin kayak Muhammadiyah
itu tidak percaya dengan doktrin Habib, itu memang dari dulu tidak percaya. Ya, nah hari ini kan kita menyadarkan saudara-saudara kita. Tentunya butuh proses yang panjang. Nggak bisa, kita bukan BIM salah BIM, PWI hadir di Kebumen, terus merubah sebuah sejarah yang dulunya bagaimana. Nah, kok langsung tidak bisa, tetap butuh proses. Nah, itu tentunya kita sadari. Angan-angannya sih ya 1 tahun, 2 tahun kita rampung dengan urusan Bahlawi. Saudara-saudara kita kembali ke kesadaran semula. Tentunya itu tidak mungkin. Tentunya tidak mungkin, itu butuh proses yang panjang karena mereka mendoktrin kita juga panjang. Lama. Nah, yang jadi benturan kadang betul kayak Pak Hanif. Kadang seorang santri dengan pemikiran baru hari ini hidup di zaman ini ternyata benturan dengan guru-guru kita. Itu kan jadi problem juga. Lebih-lebih di dunia santri itu kan ada bahasa Solo, adab lah dan sebagainya. Nah, itu menjadi masalah yang itu kita dengan saudara-saudara kita kadang-kadang juga benturan. Apalagi dengan birokrasi tentunya ya Pak Lurah. Karena tidak semua dari birokrasi itu mendukung kita. Banyak yang tidak mendukung. Tentunya karena kepentingan. Orang yang sudah nyaman dengan doktrin mereka, apakah semua merasa risih dengan doktrin kita? Enggak. Banyak saudara-saudara kita malah nyaman mendukung mereka. Tentunya ada nilai manfaat yang mereka terima. Iya, kebetulan kan kita yang menjadi objek dari program itu yang tidak nyaman. Di Garong kayak Pak Hanif misalnya. Betul minyak kalau 5.000 udah di 500.000, tentunya kan tidak nyaman. Lo yang bagi menerima manfaat dari adanya doktrin mereka. Dicak mengendi-ngendi, oleh amplop rokok, parcel, anggur modalnya sholawatan, ya apal sholawat siji nang panggung kan ya lumayan. Nah itu jelas. Itu bukan istilahnya, bukan bahasanya ya apa kira-kira betul. Kita itu merasakan teman-teman kita yang biasa duduk dengan para habib di panggung-panggung ini jenengan pacitan nangmu yang nutur-nutur rokok nih batin karena mereka menerima manfaat dari adanya doktrin mereka. Dan mereka juga punya masa, punya jamaah. Nah itu juga makanya kita itu punya tantangan, saya kira itu ya berat. Makanya kita kuncinya juga harus ittihad wal ittifaq. Itu rapatkan barisan, satu tujuan. Tentunya ya kita dengan niat yang baik. Artinya apa? Kita harus yakin dulu. Kita juga harus berjalan di atas keyakinan. Loh, seandainya kita tidak yakin mau meyakinkan orang lain kan nggak mungkin. Lu sampai diurung yakin orang yakin akan memilih, pasti itu pudar. Secara perjalanan itu tidak bisa. Makanya kita harus yakin dulu dengan real perjuangan kita. Itu kita harus yakin bahwa perjuangan yang kita perjuangkan itu betul sudah di jalan yang benar. Nah kalau tidak, yus kita sendiri nggak yakin kok mau meyakinkan orang lain. Kita juga belum paham kok arah perjuangan PWLS itu. Kita secara organisasi misal, kok ada pengurus belum paham. Lo kok mau memahamkan orang lain? Itu tentunya jelas malah bisa-bisa malah yang menerima jadi salah paham, kan repot. Ya karena yang memberi pemahaman belum paham. Nah artinya kita harus paham dulu. Secara organisasi kita harus paham dulu. Apa sih tujuan utama itu adanya berdirinya PWLS? Ya, karena PWLS itu mestinya ada berdirinya PWLS itu kan ada sebab akibat ya. Artinya ada aksi dan reaksi. Karena ada aksinya para mereka sehingga kita sebagai warga nidi yang peduli dengan pemikiran kita, senior-senior kita yang di atas, sehingga kita beraksi. Artinya kita membentuk sebuah wadah perjuangan. Ya sama persis dengan Nahdlatul Ulama. Dulu kiai-kiai sebelum NU didirikan, ya mungkin dia beda dengan setelah adanya NU didirikan. Dan kalau kita lihat sejarah berdirinya NU itu juga lahir karena adanya sebuah peristiwa kan ya, karena sebuah peristiwa di mana makam Nabi mau dibongkar dan sebagainya menimbulkan reaksi para ulama. Nah, setelah 100 tahun kemudian baru kita juga dihadapkan dengan fenomena yang ada hari ini. Ternyata sejarah-sejarah dibelokkan. Nah, dan anehnya lagi,
Kita tahu betul kok sejarah dibelokkan, tapi kenapa? Kiai itu juga diam. Apakah karena husnudzon? Apa karena tidak berani? Apa karena takut kewalat? Itu saya sendiri kadang masih menjadi pertanyaan. Ya. Menjadi sebuah pertanyaan, kenapa? Nah, makanya dengan adanya munculnya tokoh-tokoh kita, ya, ada Gus Iman, ada Gus Abbas, yang tentunya mereka itu tidak bisa kita bayangkan bagaimana beliau-beliau itu berani melawan arus dengan doktrin yang ada. Itu tentunya kan resiko gede banget. Bayangkan selama ini sampai hari ini NU 100 tahun ya, 1 abad. Itu kan dulu juga PBNU tidak ada pernah mempermasalahkan nasab, bahkan melawan arus hari ini tidak ada. Itu tentunya dengan Kiai Imad, Gus Abbas dan lain-lainnya itu berani melawan arus. Artinya arus keterkaitan dengan ini berarti memerlukan suatu keberanian yang betul. Wong wani itu manakala punya dasar yang kuat. Power off. Dan kalau ini saya husnudzon sekali bahwa beliau Kiai Imad, Gus Abbas itu berani sekali dengan keyakinannya. Berarti itu betul-betul sudah yakin dan jelas punya pondasi yang kuat. Karena yang kita tentang itu bukan orang-orang sembarangan kok. Sekelas NU loh. NU itu dengan kita tahu lah, kita kader-kader NU kan bagaimana doktrin secara ideologis atau doktrin-doktrin yang kaitannya dengan yang lain, dengan pergerakan-pergerakan NU. Tentunya kita tahu. Makanya itu kita PWLS, monggo baik tingkat daerah ataupun cabang, ya kita harus juga paham betul perjuangan kita hari ini. Ya tentunya perjuangan itu yang membutuhkan juga pengorbanan, kan ya, pengorbanan. Minimal pengorbanan ya orang-orang. Ada materi, ada materi juga non materi. Minimal kita juga dibully kan ya Pak. Ya. Kadang-kadang kita tidak semua orang kok berani itu pasang logo Laskar Sabilillah. Kan ya? Belum semua pengurus itu kadang-kadang juga nggak berani breng-brengan dengan itu. Makanya saya salut kata Pak Kades itu berani loh pakai seragam. Itu luar biasa. Artinya betul. Iya. Oh, kita banyak kok lihat teman-teman. Bahasanya ya kita simpati loh. Kita simpatisan Laskar Sabilillah. Kadang-kadang menggunakan atribut saja takut. Tapi maaf saya malam ini nggak pakai ya, karena baru dicuci. Tapi di rumah saya itu gede banget. Walaupun hari ini saya juga masih jadi pengurus NU baik di tingkat kecamatan atau ya di ranting kita juga ketua ranting. Kita juga masih jadi ketua tim pelaksana PKPNU. Saya tahu orang-orang yang menentang di pengurus PCNU yang menentang dengan PWLS. Tahu. Iya. Dan mungkin hari ini kita berbicara PWLS, ya mungkin dengan media-media yang ada kita gaungkanlah. Inilah PWLS karena ada istilah tak kenal juga tak sayang kan. Kalau berbicara betul kayak pakai objek yang paling mudah adalah muslimat. Tapi muslimat kaum wanita itu kan tidak identik dengan hal-hal yang sifatnya perjuangan. Perjuangan ya tetap kita. Laki-laki mau wadon itu nek gebiare ya betul. Ya, penyemangat. Karena muslimat fatayat itu penyemangat. Tapi nek berbicara untuk garda terdepan, saya kira memang mereka bukan ranahnya di depan. Tapi kalau sudah siang pembunuh, kayak mampu. Ya, makanya memang harus kita sadari perjuangan kita hari ini butuh proses yang panjang. Proses yang penuh pengorbanan, korban waktu, korban tenaga, korban pikiran, korban perasaan. Ngapa sih janjane lunga-lunga? Urung sih penak-penak nyaman, ya kan? Yang ibadah penak. Kita kalau berpikir hari ini, ya saya sendiri ngapa sih ngurusi hal seperti itu? Loh saya sudah nyaman kok nang kerja dari kerja. Ibadah garing abad, penak. Urusan Habib bukan urusan saya tidak pernah digarong Habib kok. Saya juga banyak teman-teman dari Habib. Seandainya saya mau ngalap manfaat dari mereka yang ada di Kebumen, ada Habib Hasan dan sebagainya, itu teman-teman kita juga. Ngapain sih hari ini kita bentrok dengan mereka otomatis?
Karena mereka juga tahu saya hari ini menjadi pengurus. Dengan sebagian dengan guru-guru kita juga sering dibully. Ngopo jangan ngurusi PW, ibadah nah, seperti itu. Nah, karena kita hanya berbicara diri sendiri pasti. Kita nggak mau lah. Kalau berbicara kita ngurusi diri sendiri, kita nyaman dengan cukup nyekel tasbih nyekel tasbih baru sembahyang wiridan maca Quran wis muga-muga husnul khotimah kan ini Pak Lurah. Iya apa sih ngurusin. Karena kita punya pemikiran yang beda, tentunya seorang pejuang itu punya pemikiran yang berbeda. Nah, ini harus kita sadari. Seorang pejuang itu harus punya pemikiran berbeda.